Tuni khoa dingin jong NRC ti chu National Register of Citizens chungchang Pu Martin Thang Haokip in asut Part 1 banjomin tuni khoa dingin jong Part 2 ana sim kit u hite. Meitei le Naga bouseh hi Manipur gam mi indigenous danin akisei uvin NRC chepi ding hi athanom lheh uvin ahi. NRC thu hi KH Joykisan MLA in Manipur Assembly a ana pohdoh ahi. Ama seidan chun Hill Area a 1971 toh 2001 kum sung hin mihem 153.30% in apungin, 2001 toh 2011 kum sung hin 250.90% apungin ahi. Chule Valley Area a 1971 toh 2001 kum sung hin mihem 94.80% in apungin, 2001 toh 2011 kum sung hin 125% apungin ahi. Aman aseina a chun gampam a kona ago a mi hung lut danin aseina ahi. Manipur State Assembly in August nisim 6, 2022 nikho chun Manipur a NRC chepi ding le Population Commission semdohna dingin kilolna ana nei uvin ahi. Hiche hi Meitei le Naga CSO ho demand asuhbulhitpi nau ahi. NRC chepi ding dei ho hin Manipur gampam mi ti chu Bangladesh, Myanmar a kon Muslim, Jiribam le phaigam a kithethang ho chule Nepali ti chu Golkha ho jong holdoh ding hi alungtum u ahi. Kuki Chin group ho Myanmar gam a pat tampi ahung lut uve atiu ahi. Ahin census ho ivet phat le eiho misim population hi ahina dibep a pung ahi. Naga ho joh khu melse diuva pung ahiuve. February 2021 kum a Myanmar gam a military coup um jeh a Manipur gam sunga Myanmar mi adeh a Kuki Chin ho tamtah ahung jamlut dia jong asei u ahi. Ahin Manipur a Myanmar a kon galjam hi mi 4000 val bep in akisei in ahi. Hiche lah a chun Kuki Chin ho alhom jo ahi. Atamjo Mizoram langa jamlut ahiuvin ahi. Kuki Zo le NRC. Meitei le Naga ho hin NRC um henlang hile, amaho hi kholna umlouva NRC a jao jeng dinga kingaitona anei uvin ahi. Amaho jong agam leiset toh hung kisemtha ahi deh pouve. Gamchom a pat hung uva hilai muna hung chenglut ahi bouve. Ahin eiho sanga thunei jo le thusim semthu them ahi jeh uvin, eiho hi vetset umtah in eikoidoh uvin ahi. Ipu ipan tua ichennau gam ana neinau hi kum jabi tamtah ana che ahitai. British hon ithusim u ajih uva, 1840 lah vel a Manipur hung lut dan a asut u le, hiche phat vel a chu hung chenglut dan a Meitei le Naga hon asei u ahi. Jihtho thusim inei lou jeh uvin, itia pat in nachen u hitam, ikihet pouvin ahi. Hiche phat masang langpia ina chen u ahitah ding tahsan aumin ahi. Meitei le Naga hon ajou asei uva, gampam mi nahiuve eitiu ahi. Dan le mol adeidan tah uva manchah a, India mi ihinau lahpeh a chule, igam u jong lah ding hi alungtum u ahi. Tu dinmun jengin jong, hunam in igam u lenpi tah ala tauvin ahi. Manipur a igam u hi kilakhom le, eiho gam lenpen ding ahi. Ahin ol ol in igam u ilhaso jing uve. Thadou Student Association, TSA in August 2023 chun, langneina le sihneina umlouva akibol le NRC kapom uvin, chule dou jong kadou pouve ana tiuvin ahi. Chule Kuki Inpi Manipur KIM in jong July 2024 chun Supreme Court vetsuina noiya kibol ahi ding le NRC pha asahna thusoh ana neijin ahi. Manipur government jaolouva kibol ahile khoh kasapoi ati ahi. Eiho hin kapu kapa gam a tuna pat ana cheng kahitai. Cut off date chu 1951 masang hijongle kadeu pouve itiu ahi. Hichu ahinai ahin thil umdan ho ivet le, eiho gotna dinga tohgon kichehsel khat ahi. Hijeh a chu condition umlouva doudal ding ahi jenge. Ajeh chu Supreme Court vetsuina hijeng jongle, amuna natong ding chu state government employee ho hung hi thouthou ding ahiuve. Alungthim u ihetsau ahi, langneina le sihneina dimset a na ahin toh diu ahi. Meitei le Naga ho chu lekha, record ahilouleh document neilou ho jong chu asemthu uva NRC a ajihlut diu ahi. Eiho koma ahung phat uleh India mi ihilouna diu ahol diu ahi. Lekha kimkei in nei jongleu hen, ahimona ding ahol diu isuhboi diu ahi. Chuban le eiho hi government um lam jong hephalou kitam ahi. Ikhamcha bep uva jalen tah a thinglhang gam a khosa ihiuvin ahi. Census hoa min jihlut ding jong thupi a gel lou te ihi jeh uvin, lamkai hon gelthuh jep angai je. Ipu ipan kum jabi tampi ana toupha gam a cheng hijongleu hen, lekha inei lou le suhna ding helouva ihin koi diu ahi. Hijeh chun ahithei le scholar, ahilouleh lawyer ho jaonan committee kisem henlang, NRC thu le eiho dinmun kicheh tah in hin kholgil u henlang, hiche dungjui chun dinmun ahilouleh panmun kila le apha ding ahi ti chu tuni khoa dinga mi tampin ahet nom jing chule poimo mama igamsunga dinga NRC chungchang, National Register of Citizen chungchang, Pu Martin Thang Haokip a kona ihin simdoh theiu hichan chu hitante.